Siman aki nos ta haya nos mes na Aruba cu e acontecimento di e LNG, cual ta hopi preocupante. Brian, mi ta kere ta momento pa Aruba realisa cu e mascarada a cay di e gobierno actual. Si tin un cos cu nos tur por realisa nos mes cu ta parce cu desde 2017 ta un meta tawata tin y e meta aki ta parce cu el a wordo gezet, e meta aki a wordo logra y awor aki nan Awor ki nos ta biba den e situashon ku pa 20 aña largu nos ta mará na un kontrakt ku nos niun a wak, parlamento no a haya niun chans pa wak kiko ta pará den e kontrakt aki, no a konsultá i ta definí asina tambe e futuro di nos yunan. I mi ta kere pa djaluna awor pueblo mester sali i para duru i fuerte riba lokual ku ta pasando, realisá ku e pais aki ta di nos. E pais aki no ta di un grupo di niun hende. I nos tin ku sali para pa nos derechonan. Kisas hopi hende no konosé e storia di LNG, pero en korto, web tin añas ku el a kuminsá un inisio òf di proseso di kambia su turbina òf su motornan ku e ta usa, su enginesnan, pa un ku ta yama Recip. Esunnan ku el a kambia último ta posibel ku nan por traha riba e fossil fuel di LNG. Den pasado, na aña 2012, a yega di hasi sondeo pa wak ya ku ta kambiando e motornan aki si LNG lo komini Aruba. E tempu ei e konklushon tabata ta si e refineria ta operashonal, web tambe i ku tin posibilidat pa eksportá, kisas e ora e por benefisiá pais Aruba. Awor kinan nos ta 9 aña despues, e prijs di LNG a subi ekstremadamente hopi rònt di mundu. Nos no tin refineria. Anto e pregunta ta, ta kon benefisioso un kontrakt asina aki por ta e oranan? I djaluna nos tin un trabou hopi grandi nos dilanti. Un buelo ta poko turbulento, pero turbulensia mes ta esun ku nos ta bai tin e siman aki. Nos tin ku ta hopi adelantá ariba lokual ku ta pasando, Brian. E ta hopi jammer pa nos wak ku nos pais ta eigenlijk pasando den un momento asina di dekadensia. Motibu pakiko m'a drenta polítika. Si mi mester pone en korto lokual ku mi a eksperensiá último 3 pa 4 lunanan komo polítiko den parlamento, ta gewoon sorpresa tras di sorpresa, realidat tras realidat ta sali. I e ta un refleho di kurason i personanan ku ta bezig ta goberná e pais aki. I ami a drenta polítika ku e bondat di ta stima mi pais, ku mi lo para pa mi pais pa e mihor pa e futuro di nos yunan, di nos famianan, pa nos wak un dia ku pa chikitu ku nos ta nos por logra. Anto mi ta kere ku ta inaseptabel pa bo wak ku un grupo chikitu di un famia ta bin definí na e momento aki kiko tin ku bai ta e futuro di mi yunan aki 20 aña. En todo kaso, tin hopi mas mi ta kere ta andando, pasobra esaki ta un tema i ainda nos no tin ku lubidá ku tin hopi mas. I laga nos wak kon djaluna ta bai, pasobra lokual ku a pasa, e trapamentu riba nos konstitushon, riba nos derechonan fundamental, e manera ku e reunion a wòrdu yamá, kon ta ignorá lokual ku ta pará pa lei i pa regla. Komo hurista mi por bisa bo, Brian, mi ta hopi desapuntá na e forma ku kosnan ta wòrdu enkaminá. En todo kaso, e lucha ta kontinuá. Den korto bo spera un Gerlien Croes fuerte djaluna? Sigur, sigur, Brian. Semper mi tabata, mi a bisa di ora mi a drenta polítika, mi no tin tempu pa polítika barata. Mi no tin tempu pa e polítika di kibra otro, di buska manera di, manera ta bisa, asesiná karakter di otro pa ami por gana punto. No tin tempu pa polítika di persekushon. No, awor akinan Aruba mester hende ku ta kapas i hendenan ku sa kiko otro por hasi pa saka Aruba for di e situashon ku nos ta aden. I mi tabata krítiko, mi lo keda krítiko, pero krítiko basá ku feiten, ku hechos. Mi no ta krítiko buskando pa hasi politikeria, pa daña otro pa ami mustra bon. Esei mi no tin tempu p'e. Ma pone mi mes komo un polítiko pasobra mi a bisa Aruba por hasi polítika diferente i nos ta bai hasié diferente i mi ta purbando tur mi alkanse pa hasi e polítika manera debe ser na Aruba i mi no ta pèrdè speransa. Mi ta spera ku poko poko esaki por inspirá otronan, inkluso hóbennan, pa sa ku Aruba por kambia pero e ta kuminsá na nos mes. Pero na e forma ku e ta bayendo awor akinan, e ta dia pa dia mi ta ripará hendenan tin mas ménos speransa, nan ta ménos desanimá i nan no ta kere den nos polítikonan mas. Anto esei ta algu ku a pasa ku tempu, pero poko poko nos ta bai rekobrá e konfiansa ei bèk, sigur sigur.